Zaman hayır olsun, GRT kanalında Afta haberleri programması. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Avtonomiyanın Halk Topluşun deputatları neetlenerlär yapmaa diişilmekleri Gagauziyanın baş kanununa. Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyasının gizledici nasaatında diişilmeklär yapıldı öndercilerin uurunda. Bitki afta yangınnarın sayısı zeedelendi. Gagauziya Halk Topluşun deputatları neetlenerlär yapmaa diişilmekleri Gagauziyanın baş kanununda. Halk Topluşunda kurulu maasuz komissiya, angısı bakacek bu soruşu. Komissiyasının başı oldu deputat Georgiy Leçu, onun yardımcısı ayırıldı İvan Dimitroglo hem sekretari Aleksandr Dülger. Gagauziyanın baş kanunu ulojeniya 1998-inci yılda kabledildi. Ona lääzım yapılsın bir sıra diişilmeklär şindiki normalara görä, sayêr Gagauziya Halk Topluşun deputatı Georgiy Leçu. O çizgiledi, ani onnar olaceklar baalı başkan seçimnerinnän. Reestroda yazılı, ani Gagauziyada seçicilerin sayısı kurêr 132 bin kişi, ama halizdän yaşayannarın sayısı taa az, çizgiledi deputat. Bu üzerä seçimnerdä pay alêr az insan. У нас значительная часть населения находится за пределами автономии. Çok insan bulunêr aşırıda, avtonomiyada yaşamêêrlar. 50 proţent seçici yok nicä olsun, bu insannar yok. Избиратели к избирательным урнам, это невозможно. Их просто нету, этих людей. Deputatlar seçicilerin sayısını azaltmaa isteerlär. Bu sayı kuracek üçtä bir yaşayannarın bütün sayısından. Taa bir diişilmek olacek baalı Gagauziya Halk Topluşun öndercilerin ayırmasınnan. Eer lääzımnı vakıtta deputatlar bu işi yapmarsaydılar, ozaman lääzım olacek enidän Halk Topluşuna seçimneri geçirmää. Bölä kararı kabledecek başkan. Nedän sora Merkez seçim komissiyası 3 ayın süresindä seçimneri geçirecek. Bu diişilmeklär lääzımnı, çünkü bu yıl deputatlar 3 ayın süresindä diil bir kerä çalıştılar Halk Topluşun öndercilerini ayırmaa. Народное собрание было нефункциональным. Halk Topluşu yok nicä diişlesin, başkan da yok nicä naşeysä bu durumda yapsın. Dokument, angısına görä var nicä bu problemayı çözmää, yoktu. Данного органа тоже не имелось. Diişilmeklär yapılacek o statyalara da, angıları avtonomiya statusunnan baalı, haberledi Georgiy Leçu. В законе об особом правовом статусе Гагаузии. Gagauziya özel statusu için kanununda yazılı, ani Gagauziyada var hak baamsız olmaa, eer devletimiz kendi baamsızlıını kaybedärsä. Ama bu dokumenttä yok mehanizm, nicä avtonomiya kendi hakını kullanacek, eer bu vakıt gelärsä. Времени Ч. Gagauziyanın baş kanununda var 10 bölüm. Kanun belli eder Gagauziyanın statusunu Moldova devletin içindä, kuvet götürücülerin hem yaşayannarın haklarını avtonomiya uurunda. Diişilmekleri kabletmäk komissiyasının işinä katılacek ekspertlär, cümnä temsilcileri hem bilim uurunda uzmannar. Tatyana Stavilova, Grigoriy Stavilov, GRT haberlär. Halk Topluşun saytında peydalandı bölüm Baş kanunun reforması, angısında var nicä lääzımnı informaţiya hem dokumentleri bulmaa. Hem burada var nicä olacek tanışmaa deputatların maasuz komissiyasının işinnän, tanışmaa, angı diişilmekleri onnar yapaceklar Gagauziyanın baş kanununda. Kendi bakışlarını Gagauziyanın baş kanunu için insannar var nicä ulojeniya kopyacık@gmail.com elektron adresinä yazsınnar. Bu danışmakları komissiya kendi oturuşunda bakacek. Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyasının gözledici nasaatında diişilmeklär yapıldı öndercilerin uurunda. Nasaatın başın görevinä seçildi Mihail Vlah. Onun yardımcısı oldu Denis Pıntä, sekretari dä Vasiliy Kassa. Oturuşta baktılar soruşları, angıları baalı kompaniyanın bücetinnän hem yayınnamak programasınnan. Gözledici nasaatın oturuşu başladı yapılmış iş için haberlerin vermesindän. Мы решили пойти от обратного. Мы решили всё-таки заняться Biz seçtik karar zanaatlanmaa kompaniyanın ilerlemesi strategiyasınnan. Onuştan da çıktık iniţiativaylan yapmaa kanunda diişilmekleri, ki kompaniyanın öndercisi görevi için istediklär diiştirilsinnär. Что тот предел, который был тогда в законодательстве нашем. Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyanın gözledici nasaatın azası Marina Anastasova maana buldu nasaatın önderciliin işinä hem teklif etti enidän öndercilii ayırmaa. Повестка дня рассылается всем членам наблюдательного совета за день до заседания, плюс приложение к ним. Nasaatın iş sırası soruşları yollandırılêrlar bir gün öncä hepsi azalara. Büün dä bän kabletmedim soruşları, hem bölä herzaman olardı. Umutlanêrız, ani gelecektä bu işi düzeceniz. Я думаю, что это грубое нарушение со стороны председателя, и думаю, что, надеюсь, это будет исправлено. Ondan sora, nicä teklif edildi seçmää nasaatın eni önderciliini, var olan önderci Tatyana Donçeva çıktı oturuş salonundan. Gözledici nasaatın eni öndercisi gibi seçildi Mihail Lah, cümnä aktivisti hem jurnalist. Onu şannadı, ani gözledici nasaatı ötää dooru da işleyecek kompaniyanın ilerlemesi için. Bizdä var programa GRT kanalda. Ani biz isteeriz onu götürmää barabar bir erdä bizim GRT kanallan. Bän isteerim, saygılı dostlar, sölemää, ani çok var problema bizim GRT kanalda. Da biz barabar hem birliktä lääzım bu işleri çözmää. Gözledici nasaatın başın yardımcısı görevinä ayırıldı Denis Pındä, angısı büünkü gündä işleer Komratın municipal teatrunun önderciliindä. Sekretar görevinä ayırıldı Vasiliy Kasa. Nasaatın azaları neetlenerlär açıklamaa kompaniyanın öndercisi konkursunu, ama bu lääzım yapılsın kanona geliştirilän diişilmeklerini başkannan imzalanmaktan sora. Mihail Lah nışannadı, ani kompaniyanın uzmannarı arasında sayı azalması yapılmayacek. Bän sanêrım, ani biz savaşêrız bölä yapmaa, ani işçilär işlesinnär da televizion göstersün bütün Gagauziya, ani bizdä var, ani bizim ana dilimiz öter, ani bizdä var GRT kanal. Kısa zamanda nasaatın azaları bakaceklar başka soruşları da, angıları baalı kompaniyanın işinnän. Maya Sadoviç, Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Bitki afta Dezgincä küüyündä sayıya koyuldu 10 yangın olayı. Bizim televizion grupamız birisini onnardan gördü. Bir gündä Dezgincä küüyündä iki yangın olayı sayıya konuldu. Primar nışannadı, ani insannar tutuşturêrlar kuru otları büük lizgär da sora bu yangını savuşturêr ötää dooru. Burada yanêr şindi tolaka aaçlarlan barabar, çünkü orada aaç da var. Bu tutuşturuldu специально. Büünkü gün уже ikinci sıra buraya пожарный geler. Yanêr 5 ektardan zeedä büük yalınnan. Primar danıştı yaşayannara, ki onnar taa dikat ateşi kullansınnar. İsteerim sölemää bizim küüyün yaşayannara hem er erdä kim görecek bunu, ani пожарниклär lääzım заниматься olsunnar te işlärlän, kurtarsınnar bizim evleri deyni yanmasınnar. Onnar çok vakıt harcêêrlar deyni gelmää, biz neredä tutuşturêrız, gelmää onnar söndürmää. Bu vakıt varınca olsun, kimisi evi tutuşsun ya da başka bir şey, neredä onnar lääzım gelsinnär. Ama onnar burada bulunarka, onnar etiştirmeyeceklär oraya gitmää. Biz bunu lääzım annamaa, çünkü varınca olsun bizim yakın kişinin evi, ama biz burada başka işlän заниматься olarız. Primarın laflarına görä, dinnenmä günnerindä küüdä taa dört yangın oldu. Hepsi yangınnarın sebebindän yok edildi 100 ektardan zeedä toloka hem daa sıraları. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Martın 30-unda Komrat kasabasının Zelpuji dolayında büük yangın oldu. Hatalı olaylar izmetin uzmannarı yok ettilär ateşi. Bizim korrespondentimiz İrina Karaman açıklêêr. Yangının yok etmesindä yardım ettilär hatalı olayların bakanın uzmannarına insannar, angıları yakında yaşêêrlar. Возле винзавода мы живём, но видели, что горит что-то. Я думала, что тут на вышке где-то, ближе к нам. Biz yaşêêrız vinzavod rayonunda, gördük ateşi, pindik arabaya da geldik. Горит. И мы поднялись, быстренько сели на машину и приехали. Когда смотрим, тут лесополос горит. Первое, что увидел, проехала пожарная машина. Я говорю, наверное, где-то что-то горит. Bän bakardım televizoru da annamadım, ne olêr. Açan gördük yangını söndürmäk arabasını, şüpelendik. Çok saa ol hepsi insannara hem yangından kurtarıcılarına. Пожарники потушили, могли бы всё гореть. Но кто такие вещи делает, чем они, люди, думают? Angı kayıplara getirdi yangın, haberledi hatalı olaylar bakanın çalışanı Dmitriy Konstantinov. Ликвидировать etmää bu yangını çıktı iki maşina bizim podrazdeleniyenin, hem dä edi kişi insan. Bu yangını ликвидировать edärdi не только bizim podrazdeleniye, ama insannar da, ani yanında yaşardı bu pojarın yanında. Yanardı ot, частично yandı лес. Причина şindi устанавливаться olêr. Gagauziyada bitki vakıtlarda belli oldu çok yangın daalarda, kırlarda, da kuru otlar hem gübürlär dayma yanêr. Hatalı olaylar bakanın çalışanı Dmitriy Konstantinov danıştı hepsi insannara. Bän bilerim, ani в основном bizdä yaşêêr bizim kompaktnıy teritoriyada çok insan, islää insan. Ama var birkaç kişi, ani yapêr ölä işlär с нарушением правил пожарной безопасности. Onnar annamêêrlar, ani yakarkan otu ili же мусор, olêr büük возгорание. Da bu yangında öler не только животные, ama деревья, aaçlar, флора, фауна. Olêr büük материальный ущерб. Bu yangın var nicä versin распространение evlerä, orada var nicä даже ölsün insannar. Не только yansın ev, ama ölsün insannar. Просьба, yakmayın otu, yakmayın мусор. Zerä büük ştraflar var. Kim tutulacek, büük ştraf olacek ona. Sade martın 30-unda hatalı olaylar izmetin çalışannarı dokuz kerä yangınnarı yok ettilär. İrina Karaman, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Programanın ikinci payında siirediniz başka meraklı olayları. Gagauziyada sport ilerleer türlü bölümnerdä. Var ii çıkışlar boks sport çeşitindä. Evropa çempionunu greplingta Aleksandr Romanovu kutladılar altın ödülün kazanmasınnan onun dostları, yakındakıları hem sport üüretim kurumnarın üürenicileri. Martın 28-indä Ungariyada Budapeşte kasabasında başladı Evropa serbest güreşmesindä çempionatı. Gagauziyayı tanıttırdı Nikolay Grahmez. Gagauziyada sport ilerleer, var ii çıkışlar. Büün laf gidecek boks sport çeşidi için. Uşaklar yıldan taa pek meraklanêrlar onunnan. Kim var nicä zanaatlansın bokslan? Bokslan ne bunun için lääzım? Nicä ilerleer boks Gagauziyada? Bu soruşlara bizä cuvap edecek Gagauziya boks federaţion başkanı Dmitriy Födoroviç Çakusta. Dmitriy Födoroviç, şükür ederiz, ani geldiniz bizim studiyamıza. Siz ilk sefer bizim programamızda pay alêrsınız. Şindi isteerim ilk soruşumu başlayalım ondan, ani gider hazırlamaklar boks çempionatında, boks çempionatına. Bu boks çempionatı geçecek Bulgariyada, Sofiya kasabasında. Kaç uşak pay alêr bu yarışmaklarda, hem kaç uşak gidecek boks çempionatına ileri dooru? Şindi bakın, şindi Bulgaristanda, ani geçecek, Sofiyada geçecek nisan ayın 11-indä, orada olacek, Gagauziyadan olacek bir çocuk Çadırdan, Çernioglu, çocuun ismi İlya, hem bir dä Argat olacek, Komratlı o çocuk. Birisi sport liţeyindän, bir dä Çadır boks okulundan, Potapovun adına var orada boks okulu. İki çocuk olacek. Onnar da pay alaceklar ileri dooru boks çempionatına. Yok, yok, onnar şindi baştan, ani geçeceklär, şindi orada genç maçlar olacek, genç Avropa maçlar geçecek, yarışmaları. Ondan sora olacek başka maçlar. Onnar bunu geçeceklär. Boks maçları, devlet maçları var, sora bu dünnä maçları. Ondan sora oraya katılaceklar beki. Bileriz, ani diil çoktan Gagauziyada geçti boks çempionatı. Nicä o geçti, nicä uşaklar kendilerini gösterdilär bu yarışmaklarda? Dooru deersiniz, Komratta geçti, Komratta diil çoktan geçti genç boks maçları. 17-18 yaş. Söleyecäm sizä, en gözäl gösterdi kendisini Çadır boks okulu Potapovu Valeriy Grigoryeviç adına. Bir çocuk kazandı, Çernioglu İlya. Baurçulu kendisi, ama genä o Çadıra deyni ona katılı. Sora bir dä, sora oradan da taa üç çocuk, üç çocuk aldılar, bronz medal aldılar. Birisi altın, üçü dä bronz medali. Komrattan pay aldılar genä üç-dört çocuk, ama Komrattan sade oldu bir çocuk ikinci. Argato, onun soy ismi Argato. Biri dä üçüncü oldu, ama hep çocuk komratlı. Göreriz, ani var ii çıkışlar, uşaklar herzaman çalışêrlar kazanmaa ödülleri, getirmää bu boks çeşidini ii uura. Nicä var nicä notalasınız, nicä bütün devlettä, bizim avtonomiyamızda ilerleer boks? Ne var nicä annadasınız bu uurda? İslää sordunuz, bak, şindi bütün Moldovada boks nasıl ilerleer? Moldovada ilerleer boks yavaş-yavaş, ölä söleyim sizä. Hem bu, ani Sovet Birlii biraz daaldı. Parasız biraz kaldı da devletlär, bilersiniz, da hem önemli işlär, mesela, beki vererlär, paralar var, da o paraları bakêrlar vermää ihtär insannara, emekli insannara, çocuklara vererlär. Bir taraftan bu dooru. Sora, açan biraz zenginnedi biraz, Moldova başladı zenginnemää başladı Sovet Birliindän daalmasından sora. Çekildi biraz para verilmää sporta da. Yavaş-yavaş, adım-adım boks Moldovada kalkêr üüsek uura. Gagauziyada Gagauziyada hep, nicä biz dä Moldova içindeyiz, Gagauziyada hep yavaş-yavaş genä kalkêr boks. Bizdä zem ileridän bizdä ne önemli, bizdä Gagauziyada spor vardı, adika güreş. Boks ta şindi başladı yavaş-yavaş, boks ta kalkmaa. Nedän, söleyim sizä, boks bizdä herzaman kaaviydi. Şindi isteerseniz kısadan söleyim sizä tarihi, şindi Gagauziyanın boks tarihi var. Şindi 1962-dä geldiydi Çadır kasabasına, geldi bir adam, usta, boks ustası. Adı, onun soy ismi Tenin Georgiy Efimoviç. O geldi Krımdan o adam, Feodosiyadan. O bitirdi, Kişinövda bitirdi, ne isteer, spor universitetini bitirdi, da onu yolladılar buraya Çadıra. Da yavaş-yavaş o başladı geçirmää orada, o açtı, adika gandbol açtı, sora orada vodnoye polo var, nicä deerlär. Da sora açtı, boksu da açtı da Valeriy Grigoryeviç Potapov, sora, ani biz bileriz, o adam anılmış bir adam, Çadır kasabasından. O da onun ilk üürediciydi bölä. Bu Potapovun ilk üürediciydi. Da ondan sora Potapov, ani ilerledi boksta, sora Potapov bunu aldı. O adam sora buradan geçti geeri, neysä, Feodosiya. Biraz ihtär oldu. Da Potapov bu okulu sora açtı, düzdü o, neysä, o boks salonunu düzdü. Ondan sora Potapovdan sora kaldı, söleyim sizä, kimin omuzunda durardı gagauz boksu, kimin omuzlarında durardı. Büünkü gündä durêr. Kim o insannar? Şindi söleyecäm sizä, şindi Andrey Nikolaeviç Lazarev, o şindi müdür hem dä, hem boks ustası. Çok ii bir, işte, boks ustası. Sora Dmitriy Georgieviç Bijenutsa. Aleksandr Kiaroglu var adam. Sora eni, işte, sora bu İlya Çernioglu. Gradinar genä var bir eni, neysä, boks ustası. Vova Gradinar. Şindi ama söleyim, Vulkaneştä var, genä ii çocuklar bizdä, genä başarılılar, genä ii bir usta var orada, Petku İgor var. Birazcık taa büük yaştan, ama taa ölä sertçä, hem genä ii bir usta var, bu, neysä, Saşa Bozbey. Komratta bizdä var ii bir ustamız, Valeriy Sırbu. Valeriy Sırbu, sora Hor Harlampi genä var, bu sport liţeyindä var Hor Harlampi, o da başarılı, o da şindi şu anda büük günä kadar, o da müdür bu spor okulunda. O da aldı çocuklar, o da çocukları bölä etiştirer gözäl-gözäl. Başka da var adamnar, ama onnar gelerlär, giderlär da bän te bu kim, ani hem önemli insannar. Dmitriy Födoroviç, siz sölediniz ustaların adlarını, ama pek önemli sölemää gençlerin dä adlarını, angıları hep tutêrlar boks sport çeşitini. Çünkü onnar beki ileri dooru yardım edeceklär bu trenerlerä ilerletmää bu sport çeşitini ileri dooru. Kimi var nicä söläsiniz, ani büün en talantlı sportçular bu uurda? Bakın, büünkü gündä var, şindi söleyim sizä, şindi bän sizä bir örnek vereyim. Şindi kışın geçti şindi Moldova boks yarışmaları 19-40 yaşında. Orada pay aldı, iki birinci çocuk oldu. İkisi dä Feda adı. Birisi Kazancı Födor, komratlı adam, çocuk hep. Bän deerim çocuk, bizim için biraz çocuk, ona biraz, ani 18 yaşında, genç taa, neysä. Kazancı Födor, o kazandı, oldu birinci, altın medal aldı, 19-40 yaşında kadar. İkinci dä Födor Çakusta, o da oldu birinci, altın medal aldı, 19-22 yaş. Ama hep Födor Çakusta. Födor Çakusta, evet. Ama aldı ikinci dä er, artık onun hakını edilär, finalda edilär, 19-40 yaşında oldu ikinci. Söleyim sizä, iki çocuk. Sora vardı bir çocuk genä ii, bän onu görerim, onu Çadırdan var, işte, Vornikov. Oldu ikinci, pay aldı bunun içindä. Aldı gümüş, aldı. İkinci oldu. Sora bir dä, neysä, şindi çocuum bän hemen getirecäm aklıma. Kusursuz. Çok gözäl boyları gösterdi, bölä düüştü gözäl, ölä adam gibi, ölä neysä. Ama biraz, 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 annêêrsınız, birazcık onnar taa üüsek uurda olaceklar, ama şindi eni açıldı boks salonu, Çadırda eni boks salonu açıldıı için orada çocuklar yarım yıl, 6 ay, meselä, yaz geçti, sora başladı onnara tamir oldu, da onnar etiştirämedilär etmää, etişmää buna kadar. Dün biraz devlet yardımı için siz sölediniz, ama bana geler, pek pek önemli nışannamaa, ani boks uurunda ilerlemäk olsun deyni, diil sade bizim devlet çalışêr biraz makar finans vermää, ama aşırıdan da yardım beki gelecek. Biz bileriz, ani diil çoktan, birkaç yıl geeri bizim Gagauziyamıza geldi Türkiye devletinin prezidenti Recep Tayyip Erdogan. Biz bileriz, ani siz barabar sportçularlan hep pay aldınız bu buluşmakta. Hem o zaman sayın Recep Tayyip Erdogan söledi, ani yardım edecek bizim stadionumuzu düzmää, bu iş yapıldı. Hep o kadar o söledi, ani yardım edecek boks uuru için hep vermää biraz finans, biraz beki yardım, ki boks uurunda da yapılsın tehnika material bazası. Ne o zaman sölenildi, hem nicä bu iş ileri dooru gidecek? Nicä siz görersiniz bu işi ileri dooru? Evet. Şindi söleyim sizä, bizim dostlarımız var Türkiyedä. Söleyim sizä, Mustafa Özsoy, sayın bizim dostlarımız, sora Ömer Erdal Yılmaz, sora Türkiye Boks Federaţiyonunun başkanı Eyüp Gözgeç. Biz uzun zamandır şindi konuşêrız, görüşeriz. Biz çocuklar getireriz oraya kamplara. Onnar gelerlär bizä burayı. Burada boks maçları olêr. Onnar da açıkladılar bu, bizim bu baalantıları açıkladılar Türkiye Cumhuriyetinin başkanına, sayın Recep Tayyip Erdogana. Ondan sora diplomatik uurunda genä bizim, neşteler, başkannar görüştülär. Şindi Gagauziya başkanı İrina Födorovna Vlah, sora da Recep Tayyip Erdogan görüşmüşlär. Da adam geldi burayı ziyaret etmää. Geldiindä o gün açan geldi, biz dä istedik onu karşılamaa bölä. Zerä o duydu, ani var çocuklar, var ilişkilär, var boksörlar da. Biz dä 25 çocuk getirdik oraya stadiona. Ölä söleyecäm sizä, gagauz kostümlarından bölä giiyimli çocuklardılar. Sora türk bölä kostümlarından bölä, türk yıldızından. Da Recep Tayyip Erdogan indiindä, helikopterdä indiindä, deer, baktı bizä, biz çocuklar bölä dizdik, baktı bizä, deer, bunnar kim o? Sorêr bizim dostumuza, Eyüp Gözgeçä. Eyüp Gözgeç deer, bizim boksörlar, deer, biz gagauzlarlan yaptık, kardaş federaţiyonnar yaptık, imzalayacez tezlä. O adam da deer, sayın Cumhurbaşkanı deer, yaklaşalım, bir resim yapalım. Yaklaştılar, konuştuk bölä, her zaman. Bana sorêr, burası ne? Bir eski stadion vardı orada, eski stadion. Benim burası stadion, eski stat. O deer, burası diil mi yurt, çocuklar yaşamêêrlar burada? Benim yok, burası, deerim, eski daalma durêr şu an. O deer, yok, bölä olmaz, deer. Biz sizä, deer, bir eni bir stat yapalım. Stat türkçä demek stadion. Sizä dä, deer, bir boks okulu yapalım. Bän dä deerim, sayın başkan, deerim, ne bölä kısmet gelecek mi bizim başımıza? O deer, sän hiçbir hareket etmä. Görecän. Gezdi bölä, herbir çocaa sordu, kaç kiloda düüşersin, kaç yaşındaysın. Vardı bir çocuun kırmızı bölä gözündä bölä vardı bir şey, kusur vardı, ani bokstan sora. O deer, istärsän biz onu hemen helikopterä da Türkiyeyä alacez, orada onu hemen ne edecez, ameliyat yapacez lääzımsa. Bän deerim, çok saa olun, bölä biraz kırmızı, ani gelä parmaannan bölä urdu gözünü, deerim, orada büük problem yok. Ondan sora başladı, 2 ay sora geldi bir müendislär dä başladılar stadion yapmaa. Da sora bakannıktan, spor bakannıktan bizi arêêrlar, beni arêêrlar. Dmitriy, olêr mı boks salonu? Bän deerim, var, deerim, stat yapılı. Durêr da bir bina orada. Ama koymuşlar oraya bu basketbol, basketbol için. Ama, deer, boksörlar nasıl? Bän deerim, sayın İrina Födorovna dedi ki, ani, deer, boksörlara da orada destek, ama o, deer, başkan sorêr, deer, Eyüp Gözgeç, bizim boks federaţiyonun başkanı, Türkiye Boks Federaţiyonun başkanı girdiynän Recep Tayyip Erdogana, o sorêr, nasıl bizim boksörlar Gagauziyada? O deer, her şey olacek, sayın başkan. Biz dä bekleriz. Cumhurbaşkanı dediysä, olacek boks salonu, biz dä bekleriz. Biz dä umutlanêrız, ani bu iş aslı çıkacek, hem hepsi ne lääzım uşaklara deyni yapılacek. Şindi angı material-tehnika bazası var, ki uşaklar bokslan zanaatlansınnar? Bu çok önemli soru, siz sordunuz. Bundan zerä, bundan başlêêr çok işlär, bilersiniz. Boba, ana açan getirer, uşaa açan getirer boksa. Boksa mı getirer, osa başka sporlara. Büün nasıl, ani boks için konuşêrız, boks için söleyecäm. Bu çok önemli, ama bir yıl çocuk 12 yaşından bokslan başlêêr çocuk hissetmää, geler boksa. Minimum lääzım 12 yaşında çocuk olsun. Taa erken gelmesin. Onun için taa ii. 12 yaşına kadar çocuk lääzım biraz üzsün, 1-2 yıl gimnastika geçsin, dansa istärsä geçsin. Ondan sora açan boksa gidecek o, ilerleyecek o, hemen ilerleyecek. Bunun var bölä, neştä, bunun var ölä bir sistema. Kuruldu bu doktorlar, bu spor doktorlar bölä çizdilär bir sistema, ani taa ii bölä olsun. Şunu söleyim sizä, büün en ii salon, boks salonu büün, ani var Gagauziyada, bu Çadır boks kasabasında Potapov Valeriy Grigoryeviçin adına. Andrey Lazarev genä saa olsun, çok kaçınêrdı, çok işlärdi. Genä nesettilär, ani büün en ii boks salonu orada. Bän söleyecäm, ani Moldovada da ölä boks salonu çok yok ölä gibi. Birkaç sade var ölä. Ama şindi söleyim başka türlü, Komratta var, çocuklar neredän gezerlär. Aldılar, kiraladılar, adika nesedän. Kiraladılar, boks okulu bizdä var. Komrat var, bu ikinci şkola deerlär ona. Orada var bir spor eri, orada Valeriy Sırb, orada kiraladılar devlettän onu isteer da gezerlär orada, 30-40 çocuk geler oraya. Ama ne söleyim, kendi çuvalları astılar, bu boks çuvallarını deerlär, torbaları deerlär ona. Ama yok bölä ne lääzım, yok ölä. Onun için bizä lääzım, çok önemli bizä boks salonu, bir lääzım Komratta, söleyecäm sizä. Bir dä Valkaneştä, zerä Komrat, bu Çadırda var. Zerä bütün Gagauziya bizim, diil sade Komrat. Gagauziya bu Çadır, Valkaneş, Komrat. Onun için biz açan konuşêrız çocuklar, onnar hepsi bizim. Diil ani biz uşakları ayırmêêrız. Nicä bobada açan var dört, beş, 10 uşak, onnarı ayırmêêr. Hepsi onun. Onun için dä lääzım, sora taa bir var, spor liţeyindä var. Energetik eski vardı orada, sinema eri. Orada çocuklar gezerlär. Orada da suuk, söleyecäm sizä. Orada da duvarlar üüsek, orada çocuklar hasta olêrlar. Gezerlär dä, biraz ısıdêrlar, genä ona insannar biraz iş yapêrlar, ustalar kim orada bu yönemi, bu işleri yapêrlar. Ama genä, nicä söleyim sizä, ani bu diil o iş için, bu diil boks salonu. O da lääzım birazcık, biraz başka sistema onun var. Lääzım birazcık yumuşak er olsun. Biraz, söleyim sizä bir-iki laftan için, bu İgor Petkov geçer çocukları etiştirer bu nesedä. Genä bir ring aldılar onnar. Bir şey yapêrlar, ama lääzım bir ayırı bir boks okulu olsun. Dmitriy Födoroviç, bileriz, ani siz diil sade boks uurunda ii işleri yapêrsınız, çalışêrsınız ki boks ilerlesin, ama başka sport çeşitlerinä dä yardım edersiniz. Biz bileriz, ani çok iş yapêrsınız ki uşakları giidirmää, eni formaları uşaklara vermää. Ne bu uurda yapıldı? Siz bilersiniz, bän biraz ileri söledim, bizim var dostlarımız, yakın dostlarımız Mustafa Özsoy, sora da Ömer Erdal Yılmaz. Biz barabar onnarlan, onnar saa olsun, barabar onnarlan diktirdik bizim Gagauziya boksörlarına 300 spor forması giidirdik. Aldık, getirttik burayı. Onnar kendi paralarını diktirttilär, biz kendi paramıza onu getirttik, daattık çocuklara. Sora bizim başkanımız tarafından geldi ölä bir, neysä, bir soruş. Dedilär ki, olabilir mi giidirmää, mesela, güreşçileri, futbolcuları, bizim çocuklar hepsi, bütün sporcuları. Biz dostlarımızlan konuştuk, o deerlär, Gagauz için demää olabilir, onnar Gagauz için cannarı acıyêrlar. Onnar diktirttilär, taa, söleyim sizä, taa, hepsi oldu 600 tanä. Biz, toplantı oldu, neysä dä, Gençlik merkezindä toplantı oldu. Orada Sergey Georgiç, sora başkan orada geldi, daattık bütün çocuklara ad, ad. Adika bunun adını, kaç kilo veriler ona. Sporcu, adika futbolcu mu, boksör mu, güreşçi mi, tennisçi mi, hepsinä daaldı. Şindi var çok problemanız. Nicä çalışêrsınız onnarı çözmää? Nicä işleer asoţiaţiya, nicä kendi işini götürer, ki devlet duysun, ani bu yardım lääzımnı Gagauziyada, uşaklar isteerlär üürenmää, ani lääzım vermää finansları bu uura. Siz bilersiniz, dooru sordunuz. Şindi finansta var ölä bir laf, öncä bizim dädular sölärdilär, ne kadar da para olmasın, hep etişmeyecek. Ama var ölä önemli işlär, neredä para koymaa. En önemli. Hem önemli. Adika çocuklar lääzım, bän ölä düşünerim. 12-14 yaş çocuk kaçan kazanêr, başlêêr maçlar 12-14 yaşına kadar bu çocuk okulundan. Orada başlêêrlar maçlar, boks maçları, kim o kazandı. Moldovada kazandı boks maçları, oldu birinci. Ona lääzım verilsin devlet yardım 500 ley ayda minimum. Sora başlêêr 14-16. 14-16 bu kadet deerlär o çocuklara. Onnara lääzım, o kazandıysa da, o kazandıysa Moldova yarışmalarında, oldu birinci, ona lääzım verilsin 1000 ley aylık. Lääzım, ama veriler mi? O verilmeer, ama biz mesela bu program, evet, bän söleyim, ancak lääzım, ama biz bunu, ani, üüsek orada konuşêrız. Bän, siz sordunuz bana, nasıl biz ustalarlan bunu getireriz dä. Biz aramızda bölä konuşêrız, ani, bilersiniz, çocuk açan şindi, çocuk, yani, biraz vakıt da zor, çocuk şindi, anası deer, ha git boksa, ama birazcık zor da biraz vakıt. Şindi o evdän sade alêr, iyer, iyer, uşaklar iyerlär, islää iyerlär. Onnara biraz lääzım biraz yardım para. O da açan kendi parasına iyecek. Anasından, bobasından o parayı istämeyecek. Biraz getirecek o parayı evä, deyecek, o çocuum, git boksa, git, git, git çalış, git çalış. Sora 18-20 yaş, 18-20, 22 yaş, hem üstü 40 yaşına kadar genä var boksörlar. Orada lääzım sanêrım ödesin, onnar çocuklara 4000 ley ayda minimum. Da o bölä kendi parasından yaşayacek. Annesindän, bobasından istämeyecek. Bobası demeyecek, git aşıra, git Türkiyeyä, olsa git Germaniyaya, işlä orada. Bu, var bizim çocuklar, ani bizdä Gagauziyada var ölä çocuklar, bilersiniz, ani te onun hakkını imesinnär bu maçlarda. Ona birinci Evropada, dünnedä dä birinci olacek. Ama hakkını erlär, bu hakkını erlär, kim hakkını erlär? Bu, ne isteerlär, bu hakimlär bu maçlarda, ani mesela bakêrlar, kendi çocuklar kazansın. A siz Gagauziya, neredä Gagauziya? A, Gagauziya ta neresindä? Ta işte var biz bölä problema. Vardı problema, vardı problema. Biz açan kurduk boks federaţiyasını, açan biz kurduk. Bana geldi teklif, nesedän, Kişinövdan geldi bu Moldova boks federaţiyasının başkanından teklif geldi. Kirtoka Vasiliy Afanasyevçtan, o dedi, işte, biz sizi davet ederiz, gelin, olun bizim aramızda, hükümettä. Beş tanä kişi o hükümetä girer, başkannıa. Ani orada soruşlar kalkêrlar da, sizin dä bir oyunuz olsun. İşiderlär mi sesinizi? Bilersiniz, 3 yıl bizdä oturdular, işidärdilär, ama, nicä deerlär, geldi vakıt, bir sıra biraz kızdık. Neyä kızdık? Şindi bizim çocuklar gezerlär maçlara, gezerlär maçlara, finalda düüşerlär, 14 yaşında, 16 yaşında, 18 yaşında, herbir kendi var onun yaşı. Da finalda düüşer, elini kaldırmêêrlar, öbürünä vererlär. Finalda düüşer başkası, finala genä onun elini kaldırmêêrlar. Hakkını erlär çocuu. Çocuk geler, bän, ondan sora çocuklar brakêrlar boksu, istämeerlär. Deer, bän düüşerim, bän savaşêrım, bän terlerim. İki sıra gündä. Bütün umutlarını kırêrlar. Biz, dooru deersin, umutlarını kırêrlar. Çocuk umutlan, insan, bütün insan umutlan yaşêêr. Da biz gittik, görüştük Vasiliy Afanasyevçlän. Vasiliy İvanoviç, bakın burayı. Bän yazdım bir mektup. Bölä program var bizdä, Gagauziya Boks Federaţiyonu, biz bölä açıklama yapêrız sizä, haberiniz olsun. Biz kurulduk diil ani kurulduk turist asoţiaţiyası. Biz kurulduk ölä ani kaldırmaa boksu. Bir, ikinci, üç ölä olarsa da siz kabledersiniz, biz kalêrız. O dedi, ne var, dedim. Bendä var üç-dört hakem Moldovada. Açan gagauzlar düüşerlär, onnar ringtä, ani hakimlär var. Onnar bizim çocukların haklarını iyärdilär. Bän söledim onun adlarını, o adamların. O çeerdi, o hakimleri çeerdi. Biz bölä, ona bölä oturdular. Dedi, ne var? Bu hakimä söledim, siz 5 yıl öncä bu çocuğa bölä zarar yaptınız. Sora 4 yıl öncä bölä yaptınız, bölä yaptınız. Hepsi yazılı. Siz bunu yaptınız, bizä hepsi yazılı. Siz bunu yaptınız, siz bunu yaptınız. Vasiliy Afanasyevç Kirtoka bölä oturardı, hep bölä oturardı masada da deer, dooru mu bunnara sorêr? Var, Moldova hakimlerin başı var, Anatoliy İosifovich Kaygorodov, o da adam dedi, evet, bir şeylär deer, bän duydum, ama bän dä deer, istämeerim, ani bölä hemen bunu bastırayım. Vasiliy Afanasyevç Kirtoka kalktı, deer, bän, deer, Dmitriy, bän Moldova Boks Federaţiyonunun başkanıyım. Bän bundan sizä, bän sizä özür dileerim. Gagauziya boksörlerin önündä. Bundan sora, deer, bölä iş olmayacek. İki-üç hakem iştän çıktı. İki-üç hakemä, taa bir hakemä ona para kesildi. Bir hakemi dä cezaladılar. Ondan sora hakimlär çekettilär bölä şan. O tutmaa bölä, bölä gezärdilär. Nicä turistlär gelerlär. Bu düüşer, var nicä hiç bakmasın orayı. Maavi, kırmızı düüşer nicä formalarına. Kim bu düüşer? Gagauz, ha, hepsi maaviyä vererlär. Bölä olmaz. Ondan sora bu laf bizdä oldu 2 yıl öncä, ondan sora başladı. Beki duydunuz, kulaanızdan lääzım duyasınız. Siz spor programmalarını getirersiniz. Birisi oldu birinci Evropada, birisi oldu genä ikinci Evropada, birisi oldu üçüncü Evropada boksta. Bundan başlar öncä. Bizim, bana siz boks maçlarında bölä ne olêr? Çocuun elini kaldırmasınlar, o kazandıysa da finalda kaldırmasınlar onun elini, o Evropa gitmeer. Evropa gitmeersä dä o çocuk unudulêr şan. İlerlemäk yok. İlerlemäk yok. O bölä Evropa çıktı, kazandı, hepsi duyêrlar ona. Başka çocuklar da neetlenerlär, o kazanarsa, bän dä kazanacam, bän dä var ne üürenim. İnsannar biri-birindän bölä, çocuklar biri-birinä alışêrlar bölä, çekerlär. Ölä. Kaç trener var Gagauziya Boks Federaţiyonunda hem kaç uşak zanaatlanêr bokslan büünkü günä? Söleyecäm sizä, söleyecäm, büünkü günä kadar bizdä aşaa-yukarı var 200, bütün Gagauziyada var 200, 250 tanä çocuk var, gezerlär. Kim o geler, bilersiniz, gelerlär çocuklar biraz barayêrlar, nicä uşaklar, ufaklar. Var gelerlär 10 yaşından gelerlär, 11 yaşından. A heni gelmää 10 yaşında. 250 kişi var çocuklar bizdä. Hemen önemli, bän söleyecäm, bu ustaları söledim. Şindi Komratta var bizdä üç, dört nesä var Komratta. Üç var, üç var boks ustası. Çadırda var dört, beş, Vulkaneştä var iki. Herbir uşak çalışêr almaa eni bilgileri trenerlerdän. Ne yapılêr, ki trenerlär kendi profesional uurunu kaldırsınnar, ki onnarda da olsun bölä kolaylık ilerlemää? Siz deersiniz trenerlär, biz deeriz onnar boks ustaları. Annêêrsınız, boks ustası, nasıl söleyim, onnar biri-birinä üürener. Şindi mesela te çocuklar, bir örnek vereyim sizä. Şindi çocuk kazandıysa da, Moldovada kazandıysa, boks maçlarında kazandıysa, ona giderlär kamplara, deerlär сбор rusça. Ona giderlär sborlara, orada sborlarda gelerlär ölä ufak çocuklar, ufak boksörlär var, bölä kaavi boksörlär var, dünnä çempionları da. Onnar biri-birinä orada üürenerlär. Eni var, nicä deerlär, eni tehnologiyalar. Gelerlär, çocuk üürener, bu vitamin lääzım bölä imää. Bölä sporda ilerleyecän sän dä. Onnar biri-birinä bölä kaynaşêrlar bir erdä da biri-birinä çekerlär bilgileri. Şindi isteerim annamaa, siz sölediniz, ani uşak taa islää gelärseydi boksa 12 yaşından sora. Var mı bölä maasuz kurallar, ki angı yaşınadan var nicä gitmää boksa? Ya da insan bakmadan yaşlara var nicä zanaatlansın bokslan? Şindi bilersiniz, bokslan var nicä zanaatlansın gençi dä, ihtärı da, ihtär dädu da var nicä olsun. Var nicä mi? Ama söleyecäm, ama ihtär dädu maçlara çıkmayacek. Zerä orada ihtär dädunun kafası biraz, bän biraz şaka söleerim, ama insan beni annayacek. Ani orada kafa, şindi söleyim sizä, ölä 19-40 yaşa kadar. Bütün var ölä kanonnarı, boks kanonnarı bütün dünnedä. Angıları var nicä çempionatlarda pay alsınnar. Da, 40 yaşına. Evet, evet, ona katılêrlar. Ama insan isteer kendisi spor yapmaa, o gezer, var nicä 40 yaşında, 45 yaşında, 50 yaşında, 60, 70 yaşında insannar ne beener, onu var nicä yapsın. Sade olsun onun kuvedi, saalıı olsun. Nicä meraklandırêrsınız insannarı, angıları isteerlär sizä gelmää, uşakları, neylän boks ayırılêr başka sport çeşitlerindän? Sizlär ne istettiniz? Şindi bän sizä söleyecäm, bän kendi zamanında gezdim Potapova Valeriy Grigoryeviç, o benim boks ustasıydı da bän söleyecäm, nasıl bän görärdim, nicä o yapêr, biz dä hep ölä yapardık. Biz gelärdik, ölä durêrız, bizi bölä dizärdi. Sorardı, kim nicä okulda, sän nasıl okuyêrsın? Okulda nasıl? Bän herşey islää, tamam. Ama bän duydum, yaklaşêr öbür çocaa. Bän duydum, ani sän, deer, matematikada büün sana neysä verdilär 2 puan koydular sana. Bu çok düşük. Bak, matematikayı ilerlemeyäsin, boksa gelmeyecän. Bu stimul oldu. Bu stimullardan biri. Sora boksı sordunuz, ne boksun, boks tarafı ne islää. Şindi boksa çocuk gezän, o dışarıda sokaklarda düüşmeyecek. Onnar o kadar doyêrlar düüşmää ringta. Ani boksörlär hem bölä raat çocuklar bölä. Onnar bütün energiyayı harcêêrlar. Bütün energiyayı harcêêrlar, evet. Onnar bölä, onnar bölä gezerlär bölä kiyatlan bölä koltuunda da gider, sora hiç demeyecek, ani o boksör. Hiç şey demeyecek, onu deyecek, bir laf ona deerlär, bir yannış laf söleer, o döner, telä var nicä gitsin, o biler, ani o biler, bu onun kavganın tarafını o biler. Ani onun elleri, bu şölä bunca silah gibi. O, ona diil vurunca patlatmaa da, o bir sıra var nicä vursun da, adam var nicä sakatlansın da, nicä büük çocuklarda ölä olêr. Allah korusun. Çoyu gençlär sanêrlar, ani bän boksa gezärseydim, var nicä kendimi koruyalım. Burada boks yardım eder mi? Belli ki. Şindi bilersiniz, genä sizlär sordunuz bu soruşu. Benim, Allah rahmet eylesin, bobam ölä sölärdi bizä. Benim dayılarım da gezärdilär, ona güreşä hepsi gezärdilär. Sora benim bir dayım gezärdi boksa genä, bobam da gezärdi boksa. O bobam ölä sölärdi. Gezeceniz spora, gözäl. Olacenız normal sporcu, ii bir sporcu, ii bir boksör olacenız, dünneyi mi kazanacenız? Ya olamayacenız. Sporcu sän olacan, olamayacan, ama adam olacaksın. %100. Şindi o gelärkän, bän şindi biraz ileri söledim, andım Potapova. Gelärkän o çocuklarlan bölä konuşêr, herbirinin çocuunun psihologiyasını bölä annêêr, tanıyêr. Deer, sän biraz bölä, taa o çocuklar bölä, deyni o yumuşak hamuru bölä dooradardı. Bu görä bölä gezer, yamulêr bölä. O bölä işte, da çocuk yavaş-yavaş bölä doorêr, aralarında bölä ne isteerlär. Bölä bilersiniz, lafederlär işte laflar, gezerlär birer parka gezerlär, sora kinoya giderlär bölä. Çocuklar bölä diişerlär orada. Annêêrsınız, bölä ani, bakın, okuyun kiyat söleer onnara, okuyun, biraz filosofski laflar bölä. Da çocuklar bölä açılêr gözleri başka, taa genä, bokstan kayrı genä başka yaşamak var. O psihologiya tarafından da yardım edärdi uşaklara. Pek yardım edärdi. Çocuk, bän deyim, ani boksörlär bölä bakacan, o, onnar çok ölä, çok uslu çocuklar. Çoyu çok uslu. Şindi diil uslu, o bokstan kayrı diil, ani çocuk diil uslu, ani boksa gitti. O bölä duudu çocuk. O güreşçi mi olsa, futbolcu mu olsa, olsa tennisçi mi olsa, şaşkist mi? Onun psihologiyası normalsa, her erdä normal olacek. İnsan istärsä dä bokslan zanaatlanmaa, var nicä mi ona söleyelim, ani boks verer kolaylık saalıını da kaavilettirmää? Belli ki, şindi bakın, şindi boksör, bän sizä bir örnek genä söleyecäm. Şindi, taa ileri, beki bilersiniz, siz etiştirdiniz, vardı deerlär, öncä Rusiyada открытие летнего сезона. Открытие зимнего сезона, закрытие bölä olardı. Potapov genä, Allah rahmet eylesin, gelärdi. Şindi genä biraz, bu kovida, bu hastalıın önünä kadar genä olardı bizä stadionda. Genä olardı bölä işlär dä, boksörlar açan gelerlär, kaçêrlar. Şindi boksörlar sade gelerlär göstermää, ani becererlär disetmää. Bölä master-klaslar yapardılar. No boksörlar katılarlar er-erä. Kim kaçêr, boksörlar da kaçarlar. Kim atlêêr 1-2 metra, boksörlar atlêêrlar. Kim atêr, kim geeri kalêr, genä boksörlar kalêr. Yani boksör ölä, boks, annêêrsınız, bölä bir iş, ani ölä bir spor, ani herbir şey yapêrsın. Sän becerersin üzmää, sän becerersin kaçmaa, sän becerersin atlamaa bu nesedä, skakalka nicä deerlär rusça. Onnar 1 saat var nicä atlasın. Bölä sade bir taraftan deerlär, kızlar sade atlêêrlar ölä. O 1 saat, 2 saat var nicä bölä atlasın. Sora sporcu var nicä, boksör var nicä çok işlär yapsın. Zerä onnar hazırlık her taraftan olêr. Ki boks derslerinä gezmää nicä var nicä kendilerini insannar hazırlasınnar ilktän tä? Şindi bakın, söleyecäm sizä, bän, Allah rahmet eylesin, Valeriy Egorovıç Potapov, bän onu ölä seslärdim, o bölä çok faydalı nasaatlar bana verärdi, bän dä seslärdim onu. Bän özüm, bän bak, bän açan onu ses dinnärdim, bän boksa bakardım başka taraftan. Benim vardı, benim aklımda boks sade düüşmää, sade ileri, geeri hiç yok. Bölä bendä vardı. Bizim gençliimiz böleydi. Saa ol, saa ol, saa ol, şükür Allaha, şindi dä gençsik, ama o zaman açan çocukkan gezärdik. Ne sölärdi, ani şindi bokstan ileri ne lääzım yapmaa? Bokstan ileri şindi taa islää çocuk olsun, gezsin, işte, te, üzmää gezsin. Bän biraz söledim taa ileri. Sora dansa gezsin. Var bölä, var, te, söleyecäm, bizim çocuumuz Födor Çakışta gezdi, ne islää vardı. Var Mariya Georgievna, var Mariya Georgievna, Başküüdän. O ona gezdi, 3-4 yıl gezdi ona. Lale kolektivinä. Lale, dooru. Mariya Georgievna gezdi dä, yukarı kafanı kaldır, bölä, bölä, ne islää, Mariya Georgievna da pek, onnar birinci, onda onnar, disţiplina pek üüsek. Onnar Evropayı da kazandılar Mariya Georgievna. Evropa. O danstan sora geldi boksa, annêêrsınız? Başka çocuklar genä söleyim, ani te gimnastika, genä te görerim, işittim şindi te burada gençlik merkezindä. Açıldı, açıldı şindi, ne islää, diil şindi, biraz taa ileri açıldı bu danslar. Boksa gelmää taa islää danstan sora, basketboldan sora, üzmektän sora, gimnastikadan sora. Bütün sporlara var nicä gitmää. Te bunu çocuk, uşak lääzım geçsin. Te varsa problema saalıklan insanda, ne var nicä o bilsin, ne lääzım bilsin ki saalıya prost olmasın, gezärseydi boksa? Siz bilersiniz, nasıl söleyim sizä, şindi adam saalıı varsa da, o gezsin sporda. Saalıı yoksa da, yavaşlansın. Potapovun, ne, Potapovun sistema diil ani braksın. Potapovun sistema ölä, bän vardır düştüm, vardır, bän dä hasta oldum, açan gezäm, lääzım maçlara gitmää, çıkmaa Ukraina mı olsa başka erä. O görer bana, deer, nasıl duyêrsın kendini? Bän deerim, birazcık suukladım, alim. Bän deerim, bän gidecäm. O deer, yok, sän gitmeyecän. Bän deerim, gidecäm, gitmeyecäm. Deerim, neçin? Deer, sän bir sene ilaç alacaksın, sora sän gidecän. Sora bän seni koşacam, bekim, atı. Ama sän, deer, yıldan, sän bir sene ilaç alacaksın. Prinţip ölä, adam, hasta adam diil lääzım kovalamaa. Onun kafası şindi hastaysa, ondan diil lääzım boks adam. Te, adika uşak duydu, ani te onda var. Diil ani, annêêrsınız, var, var simulyaţiya da var. Te uşak var nicä te düşünsün, onu, o yorulêr kafası okuldan. Onun kafacıı islää, her şey islää orada. O yorulêr okuldan, diil demäk, ani çocuun hasta kafası. O da o boksa gitmesin. Annêêrsınız? Var, var, bu işin var, bu işin var profesorlar, bu işin var, rentgen var. Yapılêrlar, her şey gözäl, bakêrsın. Nicä deerlär, fikir mozaicikler pak. Çalışsın. Dmitriy Födoroviç, te şindi uşak gelärseydi ilk sefer sizä, siz nasaat edersiniz mi uşaan analarına, bobalarına, ani lääzım ilkin uşaa baktırtmaa doktorlarda, sora da yollamaa sportlan zanaatlanmaa? Bölä nasaat verersiniz mi insannara? Siz pek dooru sölediniz. Biz sade bölä alêrız da uşakları. Şindi uşak geler, belli, ani te uşak geler, biz göreriz, yörüktä o basêr, bir tarafa basêr. Aha. Onda belli, skolyoz beki uşakta var. Deerim, gidin baktırın. Kär saalıklı çocuk olsa, genä onu alêrlar, işte, doktora giderlär. Doktor ona bakêr da getirer ona, vererlär ona bir fila, verer ona da doktor, ani çocuk saalıı erindä. Ya da ona bir şey, ya da ona bir vitamin lääzım. Bekim bir hronik hastalık, Allah korusun, kimärsä, çok siirek, çok siirek ölä olêr. Nedän, ani çocuk, ani geler boksa, olsa spora geler, o hasta olsa, o istämeyecek spora gitmää, annêêrsınız? O şindi geler bu akıllan, bu niyetlän, ani bän isteerim, ani çocukta içindä var birinci, var bir yangın bölä, ani bir soba gibi. O çalışêr, isteer çalışmaa. Dmitriy Födoroviç, şindi saalık için söleyeräk, istärdim taa bir soruş annamaa. Kovid pandemiyası pek mi dolaştırdı sizin işinizi? Siz bilersiniz, biraz dolaştırdı. Nedän dolaştırdı? Ani boks maçları taa az oldu. Ama daalar serbest. İsteersin spor yapmaa, çık daa açan da kaç orada. Orada var taş, at taş. Genä boks için işlär, annêêrsınız? Orada var, şindi var, Komratta şindi belediye yaptı çok erlär yanından, işte, genä saa olsunnar, çok erlär yanında çocuklar var nicä gitsin, nicä deerlär, sportgorodok. Çık, çık orayı, çıkma o zaman, açan te kovid açan var. Çıkma o zaman, açan orada var 80 kişi, 88 kişi oturêr. Çık o zaman, açan ya sabaanan, ya avşam, seçän kimsey yok orada. Yap kendi kendinä, yap kendi programını, git oradan. Adam istärsä dä, herzaman bulêr vakıt, ani çıkmaa oraya. Adam açan istämeer, o bulacek genä, deyelim, 88 senesindä, ani bän çıkmayacam. Bän hastayım, bän topalım, bän diil onu edim, benim moralim bozuk, bän bekleerim signal kosmostan, bölä işlär. Dmitriy Födoroviç, nesoy lääzım olsun trener, nesoy lääzım olsun uşak, adam, angısı geler boksa, angı kalitelär en önemli onda lääzım olsunnar? Trener, bilersin nasıl, te boks ustası lääzım olsun, en önemli lääzım olsun. O baksın, te baksın, te uşaklara nicä baksın, nicä kendi uşaklarına baksın. O bölä bakarsa, nicä kendi uşaklarına sıcak-sıcak bakarsa, uşak da, annêêrsınız, uşak bu duyguyu hemen alêr. Kalp, nicä deerlär, kalptän kalbä. Uşak annêêr da, açan uşak çıkêr yarışmalara, açan boks yapmaa çıkêr, o duyêr, ani onun arkasında diil onun bobası, ama halez bobası, ama boks ustası onun bobadan taa yakın olêr ona. Zerä arkada, o köşedän, açan 3 dakika bitti, büüklerdä, çocuklarda, küçüklerdä 2 dakika, taa ufaklarda 1,5 dakika, bir raund. Üç raund var. Açan o oturêr, ona su döker, suratını siler onun, bölä üfleer ona. Da o ona kableter, ya bunu, ya bunu, biz kazanacez, bunu yaparsın, kazanacez. Da çocuk ondan bölä alêr onun umudunu da, bilersin, o ölä ilerleer çocuk. Psiholog lääzım olsun, boba. Uşak, deyni kendi uşaklarına ölä boba lääzım olsun onnara. Şindi sizin boks ustalarınız vererlär mi uşaklara hepsi o nasaatları, Potapovun nasaatlarını, angıları vardı, angıları sizä yardım edärdilär? Vererlär. Bän söleyecäm, hem söleyecäm sizä, ani şindi bän biraz, evet, şindi bilersiniz, bän Potapov için çok, çok söledim, ama genä isteerim söleyim, ani o adam braktı burada bir, ölä bir kalın, ölä bir kaavi bir iz braktı. Ani onun programları, şindi onun işleri, yazıları şindi masaya koymaa telä olacek. Onun kitaplarını, ani o yazdı, bölä lääzım, bölä yapmaa. Te onun hem onun işleri var. Dedim biraz Andrey Lazarev, sora Bejunsa Dmitriy Georgiç, sora İlya Çernioglu, sora Saşa Kiaroglu. Onnar, onun işleri, halis onnarı etiştirdi. Ama isteerim bir-iki laf da söleyim, ani bän şindi sevindi üreem, ani bän görerim, ani biz Vulkaneştän, te İgor Petko getirdi, oldu boks yarışmaları, kışın olduydu. Eni yıl önündä, 12-ci ayın 21-dä oldu da İgor Petko getirdi, çok gözäl çocuklar getirdi. Ani orada oldu bir okul, duudu bir okul, ölä söleyecäm. Duudu bir okul, ani İgor da Petko kendi zamanında gezdi, Saşa Bozbey var orada, genä bir boks ustası. Da neysä, ölä duudu bir okul orada, ani ölä, ani o okul kimi ölä benzämeer ölä başkasına. Ani ölä, nicä onnarın bölä ölä kaynaştı bir gözäl neşterlär, ani onnarın genä bir poçerki, nicä deerlär rusça, poçerki var. Stili. Stili, dooru deersin, stili. Çadırda var te kendi stili. Komratta var çocukların, işte, te spor liţeyindä var, sora bu Valera Sırbu genä işleer çocukları. Onnarın genä var kendi neşterleri dä var. Annêêrsınız, bölä bakarkan, hepsi bizim çocuklar. A bunda bölä stil, bunda bölä stil. Da, ani çocuklar ilerlerlär bölä. Gençlär, gençlär. Genä isteerim söleyim. Onnar ilerlerlär, onnar işleerlär, ne isteerlär. Hem paylaşêrlar da bilgilerdä. Paylaşêrlar, ya, onnar geler boks maçlarına. Te, bir örnek söleyim. Görerlär, bizim, meselä, bu çocuk tarattı büün. Nedän tarattı? Ani bölä durardı. A bu, hadi söleyim, bu nedän kazandı? Bölä, bölä yapardı. Aha, biz lääzım bölä yapmaa, biz dä kazanmaa ileri dooru. Biri-birindän üürenerlär bölä, bilersiniz. Dmitriy Födoroviç, şindi isteerim ki biraz nasaat veräsiniz hem analara, bobalara, angıları isteerlär ki uşaklar sportlan zanaatlansınnar, hem uşaklara da. Çünkü kimi beki bakêr boks uuruna ölä, ani ona geler, ani biraz sert sport çeşidi. Kimisä meraklandırêr hem korkmêêr. Angı nasaatları var nicä veräsiniz hepsi uşaklara hem büüklerä dä? Siz bilersiniz, söleyecäm ölä, ani boksa bakmaa bilersiniz nicä lääzım, bilersiniz nicä lääzım bakmaa boksa. Diil ani boks, ani bu düüş. Boksa diil ölä bakmaa. Boksa lääzım bakmaa ölä bir oyunu, erkek oyunusu. Bu taraftan bakarsınız, bu taraftan bakarsınız da o çocuk çıkacek, çocuk çıkacek, diil ölä sıkılı o, ani şindi lääzım annamaa, ani çocuk te ilk maçlara çıktıynan, o bir yarım yıl, osa 8 ay, bir yıl gezecek, sora o saat çıkacek maçlara. Onu orada etiştirerlär öncä, onu üürederlär, kafacıınnan bölä gez, saaya, sola, ani sana iliştirmesinnär, vurmasınnar. Kaçêrsın, koşêrsın, ileri-geeri. Bu bir. İkinci, analar, bobalar bir boyu, bu genä islää bir tabiat, ama deerlär ki, beki siz dä annêêrsınız, beki işittiniz, ani deerlär, benim çocuum osa benim kızım hem ii. Da onun için o çocuklardan isteerlär, osa kızlardan hemen yapsınnar, hemen olsun çempion, hemen, hemen, hemen. Te bu hemen, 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 o bozêr. O bozêr. Onun için hemen, hemen diil lääzım. Nicä lääzım? Yavaş-yavaş. Te onu verdilär ustaya. Onu verdilär ustaya. Usta deyecek, bunu yapın. Hem önemli, te analara, bobalara söleer ki, hem önemli rejim taa. Rejim. Hem çocuklardan istämemää, ani sän büüyecän, sän lääzım bunu yapasın, sän. Orada var boks ustası. O çocuk sade lääzım okusun. Annesi, bobası ne ondan? Gittin okula, büün ne getirdin? Matematika nesoy, bu bölä nesoy? Tırnakların pak, imek idin, yaalı imek imesin dä, yaalı imek diil lääzım. Taa az hamur, da çocuklara taa kolay olacek. Taa az beyaz ekmek. İsteerlär, bän şindi söleerim, bana sordunuz, bän dä söleerim. Ama kimdä yoksa da deerlär, ne Allah verdi, var insannar beki, ne var, onu iyerlär. Bölä dä var. İnsan o zaman iyer, ne iyebilecek. Hem dä hem önemli, ani deyim, genä söleyim, yavaş-yavaş, diil lääzım çocuu kovalamaa. Sän benim prinţesamsın, sän lääzım uçasın bilmäm nereyi, sän benim çempionsun, sän lääzım çıkasın da vurasın. Yok. Verdiniz onu boks ustasına, ondan sorun. Ama karışmaa diil lääzım bu sport proţesinä, diil lääzım. Kim o karışêr, o bozêr. Bana geler, ani boks ustaları da lääzım uşaklara hem analara, bobalara beki dä açıklasınnar, ani uşaklar ensämeersä dä büük yarışmaklarda, hep o kadar diil lääzım onun üreeni kırmaa, diil lääzım onu pek gücendirmää, çünkü uşak taa, onda var vakıt, o taa enseyecek, o taa gelecek ii çıkışlara. Dmitriy Födoroviç, sizä şükür deerim, çünkü pek önemli, ani geldiniz bizim studiyamıza. Hem neetlenerim, ani herbir problema, angısı şindi var tehnika bazasında, çözülecek. Hem hep Çadırda, hem Valkaneş kasabasında, hem Komrat kasabasında olacek sport salonunuz ii koşullarlan. Hem dä taa bir kerä deerim, saa olasınız, ani geldiniz. Sizin işinizdä sade başarıları dileerim. Saa olun, siz dä saalıcaklan, kalın saalıcaklan, siz dä saa olun. Saa olun, ani bu önemli işleri, bu soruşu kaldırdınız. Bizim var dostlarımız da, bän şindi ölä biter, bän isteerim söleyim, ani biz, son lafımı söleyecäm, bizim var, ani biz herzaman yardım kimdän duyêrız, var bu Управление молодёжи и спорта, nicä bizä deerlär, Sergey Görüç. Sergey Görüç. Ondan herzaman duyêrız yardım. Herzaman duyêrız, herzaman neysä, ama onnar da yardım ederlär, devlet dä yardım eder kuvedinä görä, bilersiniz nicä. Kuvet yok, a nasıl yardım edecek? Siz dä saa olun, ii günnär sizä. Saa olasınız. Evropa çempionunu greplingdä Aleksandr Romanovu kutladılar altın ödülün kazanmasınnan onun dostları, yakındakıları hem sport üüretim kurumnarın üürenicileri. Onnar karşıladılar onu bayraklarlan hem en sıcak laflarlan. Yarışmaklar geçtilär Ungariyada. Evropa çempionu greplingdä Aleksandr Romanov pay aldı yarışmaklarda Moldova toplumunnan, angısına girdi dört sportçu. Herlem geçän yıl Aleksandr bu çempionatta kazandı üçüncü eri, bu yıl o aldı çempion titulunu. Bu iş için o koydu bütün kuvedini da taradı dört buluşmakta kendi konkurentlerini, angılarınnan taa ileri vardı buluştuu matta, da bilärdi onnarın yufka erlerini. Karşıladılar Romanovu nicä çempionu bayraklarlan hem çiçeklärlän. Nicä söledi kendisi sportçu, taramak verildi diil kolay. В финале тоже выступал с триумфатором прошлогоднего чемпионата Европы. Finalda güreştim geçän yılın Evropa çempionatın triumfatorunnan, Poloniyadan Pivovarskiylän. O pek anılmış grepling dünnesindä hem pek kaavi konkurent. Biz onunnan hep karşı geldik 2019-cu yılda bronza ödülü için güreşmektä. O zaman bän onu taradım sayıylan 7:4, ama bu sefer finalda onu taradım sayıylan 6:0. Bän geçirdim maasuz priyomu da hızlı onu taradım. Провёл болевой рычаг колена и тем самым досрочно выиграл эту схватку. Aleksandr Romanovun güreşmesini siirettilär genç olannar da. Uşakların laflarına görä, onnar hodullanêrlar, ani bizdä Gagauziyada var kimdän örnek almaa. Onnar sevinerlär, ani devlet hem regionun bayraa kaldırılêr halklararası arenada. Мы хотим поддержать его. Toplandı çocuklar, komanda da çıktık tutturmaa. Bän halizdän hodullanêrım çocuklarlan, ani burada toplandı bu kadar kişi. Bän isteerim olmaa nicä Aleksandr Romanov. Bu iş için bän çok hazırlanacam. Чтобы поздравить нашего тренера с его победой. Kutlamaa geldik bizim treneri onun taraması için Evropa çempionatında. Savaşacez nicä o pay almaa bölä yarışmaklarda hem hodullanmaa, ani o bizim trener. И гордиться то, что он наш тренер. Мы очень гордимся Александром. Biz hodullanêrız Aleksandr Romanovlan, ani o oldu Evropa çempionu. Siirettik, tutturduk onun taramakları için. Были рады его победе. Ekranın öbür tarafında siiretti hem düşündü Aleksandr için onun yakındıkları. Onnar hodullanêrlar çocuun pay almasınnan bölä üüsek yarışmaklarda. Sportçunun bobası Anatoliy Romanov nışannadı, ani çocuklar taa küçüktän onunnan bilä zaldaydılar. С детства привлёк любовь к такому виду спорта, как борьба, потому что я сам являюсь мастером. Verdim onnara güreşmäk becermeklerini, zerä kendim bu sportlan zanaatlanêrım. Benim iki oolum güreştilär küçüktän. Sorarsaydınız onnara, ne zaman geldilär zala, sölämeyeceklär. Onnar büüdülär bu sportta. Они росли, влились в этот вид спорта, и по сегодняшний день вот. Karşıladılar Evropa tarayıcısını diil sade gençlär, ama cümnä aktivistleri dä, angıları sayêrlar, ani üüsek becermeklär için devlet lääzım yardım etsin sportçulara, bakmadan angı sport uurunda taramaklar. Saşa ştan birkaç yıl oldu bizdä geroy, спортивный герой oldu. Onu hepsi gençlär bakêrlar televizorda, toplanêrlar bir erdä kafelerdä, çoyu gider bir erdä, neysä, meropriyatiyelerdä. Da başka vakıtlarda, başka devletlerdä tölä bir kişi, ani olsun çempion Evropa, призёр чемпиона мира, da o gelsin evä, da ona her erdä vereceydilär ölä bir premiya, vereceydilär bir kvartira, vereceydilär bir maşina, araba vereceydilär. Bän sanêrım, ani bölä kişileri lääzım nesetmää, kaldırtmaa yukarı. Aleksandr çeketti kendi yolunu sportta serbest güreşmesindän. Büün yok güreş çeşiti, angısında o pay almadı. Soruşa, angısını taa deneyeceydi, paraşüt sportu. İlk kendi taramasını tutmêêr aklında, ama taramayı tutêr, çünkü o pek büük acıydı. В 10-м году на чемпионате Европы по молодёжи против моего очень хорошего друга с Украины. 2010-cu yılda Evropa çempionatında gençlerin aralarında benim dostumnan Ukrainadan üçüncü er için güreştim da o zaman taramayı davacılar verdilär ona, bilärkana, ani ödül benim cebimdä. Aldılar. Da bu beni psihika uurundan kırdı. Geldim evä da istärdim brakmaa, ama gittim ileri. Может, слегка психологически надломило меня. Я тогда приехал домой на негативных эмоциях, хотел уже бросить это всё. Bir-iki gündän sora sportçu uçêr Amerikaya, neredä pay alacek sıradakı UFC düüşündä. O geçecek çiçek ayın 23-ündä. Çünkü geçän düüş geçmedi, zerä Aleksandr yaralandıydı. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, GRT Haberlär. Mart ayın 28-indä Ungariyada Budapeşte kasabasında başladı Evropa serbest güreşmesindä çempionatı büüklerin aralarında. Onda pay aldı Moldovanın toplumu. Gagauziyayı tanıttırdı iki sportçu Nikolay Grahmez hem Georgiy Rubaev. Anılmış regionun serbest güreşçisi Nikolay Grahmez genä kazandı bronz ödülünü. Evropa serbest güreşmesindä çempionatında gagauz sportçusu Nikolay Grahmez pay aldı 70 kiloluk çeki kategoriyasında Moldova toplumunun içindä. Finalın sekizinci payında buluştu güreşçiylän Albaniyadan hem taradı sayıylan 11:1. Çıkıp serbest güreşmenin çempionatın finalın dördüncü payına, Gagauziyanın sportçusu geçirdi buluşmayı Poloniyadan konkurentlän hem ensedi sayıylan 14:9. Güreşmektä finala çıkmaa deyni Nikolay güreşti pek kaavi hem becerikli konkurentlän Armeniyadan Arman Andresyannan, angısına tarattı sayıylan 2:6. Bronz ödülü için Kongaz küüyünün yaşayanı karşı-karşıya geldi sportçuylan Türkiye devletindän Selahattin Kılıç Salayannan hem taradı onu sayıylan 11:4 da kazandı üçüncü eri. Serbest güreşmesi Evropa çempionatı geçer Budapeşt kasabasında baba mart ayın 28-indän çiçek ayın 3-ünädän. Yarışmaklarda pay alêrlar 400 sportçu dünnenin 37 devletindän. Diil çoktan Nikolay Grahmez kazandı bronz ödülünü hep ölä Evropa çempionatında, ama gençlerin aralarında 23 yaşınadan. O geçti Bulgariyanın Plovdiv kasabasında. İkinci sportçu Gagauziyadan Georgiy Rubayev güreşmektä 92 kiloluk kategoriyasında bronz ödülü için tarattı Gruziyadan konkurentına sayıylan 2:7 da aldı beşinci eri. Siz siirettiniz Afta haberleri programasını. Kalın saalıcaklan hem sadecä ii haberlär sizä.